kolejot leikké de, ítara 20 bosór duk fai baade tarár kolejot. Keéngorí mazé 300 leikké de, héçe leikí diyé. Keéngorí toba goré de, mesal koum híbattú zehón elóm nái, koum híbattú de duré duré aza gorá foribó. Ki loi zaiba añçi aré, eçé Dhaka zai faribá tuñí añçi. Híba hodún gani tulibó, mogor bukore motaliya gorí banai de no. Aiyén kú ókkole gas tas baijja diyaré, sakka diyaré, gani hodún tuli diyé. Baade Dhaka zoór goi de 20-30 zon uçí, oddó homma sakka ni óiliyaré hodún mori giyói. Ar hodún kitab motaliya no goríba elóm nái de. Ki ful tul hodún bañdíbo, ei dóro óiye yián faribó, yián tui farai faribó, hoi ful hodún bañdí dibo. Elóm nái de kitab motaliya no goré de, yiánottú ho fon zai faribó de íba leká nái. Ho fon zai faribó de mozbut íba leká táile na uçé lekí der, eto fon ola gari uçí, siyattu beci óile no uçí. Te añára hín no siní, goru toru bori ar ful híbar uore uthí goi, añt gorí bái fori, héçe hodún mori giyé goi. Te añárattú dhaktor nái, kitab motaliya goríbo de, elóm no táile. Ó aiyén kú hoódde biyaram óile de mui ekka buzóm mor héçe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi aijja beca beci kúci lager, añára chairman sáfor ezazot diya loi onorár muntu diyase diyan ekkán hotá hoito mouka faiyí. Ar hás gorí onoráttu añí ekkán hotá maf saito sai. Ehón ki hoilé añárar sokol situation mozin, añára gura manúic uore boá foijjé, añárattún ar mutobor manúic ókkol bout nise boi táikki. Yíanolla añárar maf gorí diba, añárar halat loi ar office loi ar no haçe. Te ekkán yián, ar ekkán beci cúkuriya ada gorí de onoráre añí, endilla mehénnot goré de manúic hom lot fai giyé, bolke jonnotot zai faribó de endilla waz goré de héçe de manúic endilla gorom ma endilla gorí boi no táke. Ar mastor sáb tará zedún añáráre gail dibo doggói, añára ziyán gorír, añárar góror thaim hóros gorí, mehénnot gorí, górot aram no gorí, tokolif gorí fúnir de yián zodi eklasor sáñte koumolla báfi gorí de óile, incáallah moloi sáb asé, acá gorí Allah taala beci añáráre ki dibo, ajor ókkol dibo. Toi onorá endilla gorom mazé endilla mehénnot gorí fúnor de yiánor mazé onorár beca beci cúkuriya hás gorí mottor hottú. Te elam mor foriso dile ende mor nam Mosiulla hoito, ehón dañrí tañrí raikkum ar onorá no siniba. Age 94 lóti mui ASU mazé goliyaré, férar hotá buzái ditum 2-3 bosór, yá English hotá zani na beci hom accíl. Tará hátzon accíl de gura Mongdu mili étalla beci maincé dam dito. Te atikká utikká fara, fottí fara ma mui zai saiyum, usol ekkán dóla motor bike loiyaré, no zom de fara nái. Te dañrí no tái de halotor mazé onorá siniba de bái, yá zehón eçé dañrí táile ki hoiba, no hon laiba, hon hoiba, no zom de fara nái. Acá gorí ki ki ot faiba. Ende táitum de Mongdu, óiyum de bari óilde Andang. Tóile mui mastor sáb tará hoiyé de héçe bútottún diyan ekkán hotá konnok goijjóm, mastor sáb hoiyé de tinnán hotá, adaptability, baade ei coordination, ar ekkán collaborate, kind. Kind hísabe rahám goróniri. Te iín goittí diyé asé añárattú elómor dorhar. Te mastor sábe hoódde iín añára beggúne fúnir, mogor keéngorí hín goittám, bom banaitám keéngorí, estedat honó añárattú asé né? Nái. Hoór fúnir, gorí nofarir. Añárar chairman sábe hoiyé, one voice bono. Añára fúnir one voice añára banaiyúm keéngorí. Tóile ek hísabe hoitó sailé, onoráre duc diya tinare añáráre duc diya foribó. Kiyá onoráttu ekká elóm hom, chairman sábottu elóm beci de, Cómsu sábottu elóm beci de, moloi sábottu beci de, añáttu beci de, añáráre eçé zaga diyó. Abar añára onoráre duc dir, one voice kiyólla no bonor onorá? Giya bom banaiya kiyólla no bonor? Te añára one voice banaibálla torozo gorí diya fodde hattún. Añárattú no ni, añáráre zehón onorá tulí diyó, one voice bonibálla sokól surot banai diya fodde hattún. Añára zodi onoráre one voice kiyá no bonor, no bonor, no bonor en hoilé, añára onoráttu na kabil de, añáráre muúntu tulí dór, onoráre gail dilé hían hotá sóiyi óibo né? Tóile añárattú ki gorá foribó? One voice bonibó de keéngorí, báfi, fikír gorí, maincóre buzái loi, fúañti loi, ham gorí za foribó. Onorá dua goródde óile, Allar rahámot, cesta gorí zaiyum, kobul gorón no gorón Allar ham, Allaye zodi kobul goródde óile gorí ainnúm, one voice keéngorí gorí, hían ekkán ar main objective. Eçé aiyónor moksud uddá, añára chairman sábe zane, añí chairman sáb loi dol ói motor añí hoiyí de, añí uçé activist group zedún asé, hédunot zaiyum. Chairman sáb hoódde zo, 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 tuáñlla zat asé. Te kiyólla one voice banaibálla ekkán nozoriyat asé, Allah toufik dile, onorá dua goillé. Éçe honikka zodi añárar fúañti sáñt dódde óile, añára así. Te ekkán híyan. Te Cómsu sáb, mastor Cómsu hoiyé de ér bútore tinnán hoibálla diyan hotá no hoó. Añí ekkán hoiyúm, hé diyanor bútore gólile gólibo, no góli baad óileyo ziyán niki bicí dorhar añárattún. Híyan no hoití, añí ekkán hoiyúm hoiyé de híyan no hoití, añára eçé 7 bosór óiye de aiccí de héçe, añára ki faida faiyí, ki nuksan faiyí, añára laf ki gorí faijjí, gunári ki gorí faijjí. Ekkán jinis híyan baiththá gorí ekkána gorí buzái dito mone hoór, baade hotá uánot zaiyum añí. Ekkán hoiyúm hoiyé de híyan. Laf ki óiye, gunári ki óiye hoilé, te añárar rizalt sailé, añára to accíl de onora dua borhote bismillah cúru gorí céc ohón foijjonto hóbor loi, duniyai añára ki gorédde, añára ki gorí faridde, híyanor uore así. Mogor duniyai añáralla zedún gorí zar, añára kissú gorí no farir. Tarfore añára kamiyab óiyi, eén uggúa hotá nái niya. Allah dile sal siri dit fare. Allah dile ki gorí fare? Añí thiañ hamaibar kabel no óiyaré, gúmor mazé yó thiañ golai di Allar hókum óile, Allah tó ador laile tuáñgor goi di fare no fare de. Ya añára kamiyab óiyi ek kisimma. Añára mehénnot no goillé yó Allaye sal siri diye de óile ók, añárar ektivisor mehénnot zoriya ók, ARSPH or mehénnot zoriya óile ók, añára kamiyab óiyi buli añára filin gorír, hóbor sai, duniyar halat sai. Kiyólla sual no goríba onora? 7 bosór, 8 bosór añára durducce céc ói giyói, decót zai no farir, abar maicá kamiyab óiye hoór, ibá ki hotá? Keén kamiyab óila de uggúa sual no goríba? Keén kamiyab óiye de hoilé, añára ya Bormar mazé Daw Aung San Suu Kyi re bon goijjé lóti, larair mazé zedún manúicoré zulúm goijjé, musolman noó, kule pablik eriya, zedún pablik moijjé zulúm goijjé, e hítara zulúm loi, añára Ruáingaré 2017 goijjíl de zulúm loi, zulúm honnán bari óibo hon lage onorattún? Hé? Yar gán bicí bari óibo. 20 bák gorí 19 bák bicí óibo ítarar. Añára hottáran zulúm faiyí. Añára zulúm no fai tarar hóke. Tarálla eddúr dañço zulúm ónor fore yó, tará duniya, ítara añárattún aró elómdar ó, estedat ó asé, foicá ola yó. Toi tará eto bom banai fare de hon maistor sónti yó hoilé tará añára banai no fari. Héddur tokkar ói baade yó edún kucíc gorédde uggúa ó jenosaid moddima kúlibálla Bormá sorhalla no fare. Ítarattún añárar ki sára dóra fore, añárar muúntu diya fore. Toi añára, añárar kabiliyot loi kúli fari, yátoba Allah sal siri diye de óilok, añárar ektivisor mehénnotor zoriya óilok, ebbe boi táki de Allah rahám goijjé de óilok, añára kamiyab óiyi. Duniyar hóboloré cun gorí ainlé añára kamiyab óiyi, yót ekkána gorí mehénnot gorá foré, 6 bosór sofór gorá foré de yián, incáallah, añára Allar uore etekar raikkúm, etebar ailé Allah añáráre ki goríbo? Hól gorí zaibo. Añára kolma foijjí, añára Allah mani, Allaré fuñza gorí buli hoiyaré, hítara alok gorí ar añára zulúm gorí eçé duñrai diyé de eçé, Allah añárar modot no goríbo né ze? Becók goríbo. Toi etekatkán fursaf raká foribó añárattún, añára yá kamiyab ói giyói, mogor añárar gín añára ehsas gorí no zani. Kiyór karone? Elómor karone. Tóile ela, añára kamiyab ói baade yó zodi añára solasol cúndor no, añára ain no zani arekkán hotá hoiyúm hoiyé de, maistor sónti fañssánottú tinnán hoibó laiye, arekkán añí hoiyúm de héçe, hédin baki asé de yiánor bútore gólile gólibó, de yiánor baár óile óibo hoiyé de, hotá híyan cúru gorí ela. Zodi hotá híyan añára mani no zani, kamiyab ói ar ki ói zaiyum boi? Fel zaiyum boi. Añí faárot uibálla cesta goijjí, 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 faárot uiththí faijjí. Zodi héçe uçí tuillat uçí baade añí no zani dóile goijjá fori zaiyum boi. Zana híyan ki hoilé ain kanun mana. Ain kanun mana añárar koumottún bicí durbol. Híyan añí hontú cíkki hoilé, ekkíni gorí añár hotá fua foré toi añí buzái di faijjum de hotá na. 1988 mazé añí 10 kelasor mazé Mongdu High Schoolot fonná fori. Toi héçe añí cíyonta tomogga gón song accílam Mongdu High Schoolor mazé. Fot gorí socialist báñgi felibálla Rengun Daw Aung San Suu Kyi goillé de híbar loiyaré, school hán miliyaré, socialist fiyatire, dóare, baña dóare maijjilé onora murubbi ókkolottú tar táibo. Lal hañdi bañdi tar asé né? 1988. Toi héttor mazé, Min Kunain tará ai, Rengunottú kolejor fuain aiyaré Mongdu school hán loi meeting goijjé de héçe. Tóile añáre Mongdu Town Báingor thawen dil. Añáre Mongdu doinor zimma dil, becbák gorí aró duizon mela zimma dil de héçe añí, añárar maincé ain no mane de yián añí héntu learning goijjí. Mesal fara ekkánot giyí, Faijjatiya modarasar dol óiye. Hoóde mastor sáb, añára sendafra goijjum. Añára party konsi báñgi félai de yián sendafra goijjum. Añí hoóide tuáñra Kanun zodi mani faro de óile senda fura gorí faribá, háli kanunor bútottu gorá foribó. Hoóde maniyum, maniyum. Hén hoilé tóile goró, hén hoilé, Fatikonsi Fatire Duare mane senda fura gorí gorí hoddúr giyé, héçe Raya Kaiyum dekíle motor, e halar fua halain de beci zalai, yián furai di félo. Bot gorí oin mari furai di félo. Baade uggwá thar gañçar duare gile, Masudor uggwá thar niyol gaicé na ela. Hén hoó. Tóile ain manni niya? Tóile ain no manile kamiyab no. Mesal hoito saidde, ainor bútottu ham gorí gile hámaká kamiyab ó. Mesal, añárar chairman sáb, daktor sábore dóri loi giyé goi. Sorhare dóijje dóro. Añára zodi pablik niyoli, añárar lidar, ei diya zouk, óine, añárar gonson, Loimore, Duare, Duare, kemp agagura guzoille, hámaká sorharor dadattú dóai diya foribo añárare. Héçe zodi añárare foila no diyare fulise dóñk dibo, guli maribo, théng sai maribo. Oma halar fua halar tinnó fulise añára edún maincóre guli mar de, dóro sai fulisin. Hén hoi zodi añára lorai loi zai fulis baijjai goi, ar bisar faiyum né? Añárare ki kúli dibo? Mokoddima kúli di félaibo. Iín ki buli hoi? Iín sontaras, iín terrorist buli hoi, mokoddima kúli di félaibo. Te añárar manúicottún ain mana, kanun mana beci durbol asé. Yián añára ó iskule fuaindór logattú loti uggwá gorí aiyédde, maincór salai aiyédde, héntu loti cíkki. Te onoráre yián kiyólla hoir hoilé, ei mastor cómse tará hoiyé de hín gorí no faillé yó, bom banaibálla karektar bodoli no faillé yó, hom se hom maincóre yián to buzái faribá, ain mainno, ain no manile kamiyab ói no fare. Añárálla ICJ bisar uiththé, faáror tuillat uiththé, kamiyab óiye agottínare, tarforó zodi añára ain tain báñgi feli, kamiyab óibar honó rasta nái. Añárattú ainoré eén mana foribó, añár théng ekkán guli mari siri felók, théng ekkán hana gorí felók, tók, yián aññí dabai goijjúm. Yáto aññí mori zaigói, tarforó ain no báñgiyum. Híte maribó, aññí sai táikkum né ki, hoiyaré fulisoré hámla goijjúm, armiré hámla goijjúm, iín ain báñgile honódin kamiyab óibar ki nái. Sokol surot nái, zedún asé senda fura goijjé beggúnolla mokoddima gorí dito fare sorhare sailé. Hotá no fúne, ek bole man nagile no fare, ar kal loi no fare, hakim loi no fare. Etollá añárattún ain ekkán ar onurot beggúnor uore, ain mana beci dorhar. Ar fuain aindóre añára boiyí, ziyót boiyí, ziyót hotá hoito mouka fai, beggúnoré ain no báñgibálla, ainor kélaf no goríbálla, yián beggúnoré nosiyot goijjí. Ekkán hotá híyan. Toi dusára ekkán hotá hoi beggúne goromot hoctho far, yar age hoiyí. Tarforó bicí kúci lager onorá edún goromot hoctho gorí boiccó de yíanot, hotá fúnor de yíanot. Acá gorí amol goror. Ar ekkán hotá hoitam saidde aññí ki hoilé, lidar hoóde híba beggúnottú kabel buli hotá nái. Mesal buzíballa hoilé, eçé, yar agottú raza honnúa accíl? Foreign Minister Sheikh Hasina. Te Hasinaye, Hasinar uottú elom ola Bangladecot nái niki? Házar házar asé de Hasinare 15 bosór fonná forai faribó. Tarforó Hasina raza óiye buli, híba dunani kelón loi, híbattú kiyari accíng asé de, híba kella sit yíanot boito, añára híbare no mani, en hoi gondogol goillé keén óibo? Dec yían no táibo, báñgi zaiboi. Toi zibá president uiththé, híbar uore Allar hókum accíl, uiththé, aññí híbar tina bicí zanile añáttu híbare support gora foribó, buddí diya foribó. Chairman sáb endilla no, uggwá sáb endilla no, endilla betor óibo de, endilla betor óibo de. Tarforó híbare chairman, chairman mani za foribó. Añáttu ar accíng bicí de, híba añár héddur dóna dóna aññí 2 bosór fore héjjum, híba ki chairman, hén hoilé ki ói zaiboi? Honó ham no óibo, gom báñgi zaiboi, fuki ói zaiboi. Íba kamiyabir torzo no, usol no. Honó elome hén no gore. Sára duniyait president asé de, fottí decor mazé president asé de, íba president hé decor giya, ki, yar agottú gil goi de honnúa, Bidenor agottú. Donald Trump o elomdar no, ite, itare 42 bosór fonná forai faribó de foinna cókkol Amerikan asé. Tó 5 bosór bút fura fán taré president no mane niki? Ite kella president, ite ar ki zane de, itare aññí sobok dibar zimma hoi hono ute hoijja goijjé ne. Te añárar koumottú hoijja híyan asé, híyanore keéngorí mitaiyum ekkán beggúnottún elomdar ókkolottu miliyaré za foribó. Onorá bana dua goríba, sáñt diba, incálla, onorá dua goródde óile añára, iín onorár hosúri no, hosúri añárar. Te añárattún iín giya gorí za foribó. Arekkán hotá hoi aññí céc goijjum. Añárar koumor histori loi, Afrika koumor histori loi mil háiye de yíanolla. Añára kitabot foijjí de, suke no dekí. Afrika koum hoó de hín, hala koum hoó no de, añára háski hoi fánlla. Borma hotá ma kepeli hoó. Hítarare ek zobanar mazé lupu hoó de dola koume beci hínsa goijjíl. Hondilla hínsa goijjíl hoilé fonná foijjé de ítara zanibo, tommain goijjé de ítara. Ítara boiyé de sit, híyanor mazé dóla koum no boitó. Hítara motka uggúattú faní furai háiye, golosi íba loi dóla koume faní furai no háito, motka íba baijjai báñgi felaitó. Hí hala koum boiccé de sít híyan loi zai furai di félto. Eddur forok goijjé. Beci hínsa goijjé duniyait. Añára Ruáingaré de tóra bori hínsa goijjé de. Te hínsa gorónor fore Mistar Mandela ne honnúa, ho bosór jel háitte de, 26 bosór. Hé. Hé, íba de asé holla tuliyaré, ei híyanoré fotibad goijjé ar, híbar mari, jel mari, 26 bosór ne ho bosór jelot diyé. Tarforó hala koume ki, sei decá no goré. Mani, sei decá no goré mani, ki hoiyum de añára hotá? Fissá no za. Te mukabela gorá thaccíl, añára duniyair mazé ek maincór dóilla ekkudoilla rait keéngorí faiyum. Ubáre jel háillo, moómor gíne larái gorí gorí zaite, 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 tará rait zedin faiyé, hédin ekkán Afrika kolej kúille. Kolej kúille de kolejor mazé uggúa 100 fonná lekí diyé, baade bútore bútore 200 fonná lekí. Uottú 100 gúraiya de lekí de, endilla gúraiya lekí de, giya sainbord no dehó. Héçe uottú 100 lekí de yíanor mazé koum uggúare, dec ekkánoré fána goittí, tobá goittí, lanna mollu, ki nalage, dó mollu, lanna mollu. Hoiya lengrom fek goille lung lo bazi yían hoi lekí. Ingilícot lekí, añí ekkore Bamisot translate gorí di. Keén hoiyé de, koum uggúa yáto dec ekkán fána goittí, tobá goittí, laçíyo nalage, átiyaró nalage, kessú nalage. Koum híbar elómor rastagán bon gorí dile, híbaré tobá goittí asán ói zagói. Hone, ó Afrika kolejot lekí de, ítara 20 bosór duk fai baade, tarár kolejot. Keéngorí mazé 300 lekí de, héçe lekí diyé. Keéngorí tobá goré de, mesal koum híbattú zehón elóm nai, koum híbattú de duré duré aza gorá foribó. Ki loi zaiba añári, aré eçé Dhaka zai faribó na tuñí añári. Híba hodún garí tulibó, mogor bukore motaliya gorí banai de no. Aiyénku ókkole gas tas baijja diyaré, sakka diyaré, garí hodún tuli diyé. Baade Dhaka zoór goi de 20-30 zon uçí, oddó homma sakka niyoliyaré hodún mori giyói. Ar hodún kitab motaliya no goríba elóm nai duwa. Ki ful tul hodún bañdíbo, ei dóro óiye yián faribó. Yiántu farai faribó, hoi ful hodún bañdí dibo. Elóm nai de kitab motaliya no goré de, yiánottú ho fon zai faribó de, íba leká nai. Ho fon zai faribó de mozbut íba leká táile na uçé lekí der, eto fon ola garí uçé, siyáttu beci óile no uçé. Te añára hín no siní, goru toru bori ar ful híbar uore uthí goi, añt gorí bái fori, héçe hodún mori giyé goi. Te añárattú dhaktor nai, kitab motaliya goríbo de, elóm no táile. Ó aiyénku hoódde biyaram óile de mui ekka buzóm mor héçe aibó. Mari dim, tali nali tez no gorí. Mari diyaré híya hodún mori zaigoi. Te ikká tikká koum toba ói no zargoi. Ar hítaralla átiyar de bom laiggé né, militari laiggé né. Te elóm no táile koumoré toba gorí félai fare de, etolla mui buzómot de añáráre bicí toba gorí fare de elómor karone falla. Ehón mastor Sontu yó hoiyé de héçe yó, tiniyan roddo bodol gorí no fari de añára elóm nai de etolla falla. Chairman sáb hoiyé de héçe yó, one voice boni no fari de etolla, one voice boni no fari de kiyólla elóm nai de etolla falla. Tóile añára niuguncok goille, añára zeén óibo óibok, añára fuain gún beggúnoré fonnát di. Tóile ela fuain fonná fori baade añára kamiyab óiballa ham goríbo de, añára boi táitam na, añára de hóbor zaiyum boi. No, añárattú no elómdar asé de, ín loi mili start gorá foribó, fuain ó fonná cúru gorá diya foribó. Incállah, Allaye kamiyab goríbo. Tóile onora hosto faile hotáttun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.